Shalom, mejuah-juah perpulungen si nikelengi Tuhan. Bahan PJJ-nta i bas minggu enda ibuat i bas Roma 8 ayat 9 seh 11, kuogeken sekali nari man banta. Kam labo nggeluh rikutken sura-sura ukur manusia, tapi kam nggeluh rikutken sura-sura Kesah, adi tuhu kin Kesah Dibata ringan i bas kam. Kalak si la lit Kesah Kristus i bas ia, la ia sikerajangen Kristus. Tapi adi Kristus ringan i bas kam, maka aminna arus gia kulandu mate erkiteken dosa, tendindu nggeluh kap erkiteken Dibata enggo ngerembakken kam kempak diriNa. Adi Kesah Dibata si enggo mpekeke Jesus i bas si mate nari ringan i bas kam, maka Dibata si enggo mpekeke Kristus i bas si mate nari e, la banci lang mereken geluh si mbaru man kulandu si arus mate e, arah KesahNa si ringan i bas kam e. Terjeng jenda pengogenta i bas PJJ-nta. Tema si seh man banta nggeluh si mbaru i bas Kristus. Adi sipepayo ku bas tema enda, enda ngajuk kita mulihi maka i bas minggu-minggu Pasion si enggo sidalani 7 minggu, bage pe i bas kita bengket ku bas Kamis si Badia, Jumat si Mbelin, Sabtu Pengarapen, bage pe Paskah. I ja siperingeti, sipenginget-inget mulihi uga kiniseran Tuhan Jesus, kuga kesetianNa, si mereken diriNa ngenanami kiniseran seh mate, bage pe i bas kekekenNa naluken kematen e, sada jaminen man banta selaku anak-anak Dibata maka kita enggo atan guna ngaloken keselamaten si enggo isikapkenNa e. Genduari uga kita ngerespon i bas si enda kerina. Selaku anak-anak Dibata si ninta enggo itebusi, si ninta enggo ngaloken perkuah ate Dibata si mbelin e i bas kegeluhenta, Kristus, Anak si Tonggal Dibata e, nggit ngasamken kesahNa guna kita. Ia si la ersalah, Ia si la erdosa. Tapi Ia me si maba kerina kiniseran, salah erlepak ras dosa-dosanta, segelah kita ngaloken kegeluhen si mbaru i bas Kristus e. Arah temanta enda situhuna menjadi sada pengajuk man banta, persinget pe tole mulihi. Kuga kita ngasup ngerespon kerina kekelengen Kristus e, perkuah ateNa si mbelin e, alu cara geluhta si mbaru i tengah-tengah kegeluhen enda. Ula min peringeten Minggu Pasion, Kamis si Badia, Jumat Agung, Sabtu Pengarapen rikut ras Paskah enda mentas bage-bage saja, tanpa maba sada perubahen nggeluh i bas kita sebagai anak-anak Tuhan. Enda me si ituriken Paulus i bas pengogenta wari si sendah, arah surat Roma 8 ayat 9 seh 11 enda. Adi sipepayo ku bas menaken perikop enda, ayat 1 seh ku bas ayat si pewaluhken, i je perlebe ituriken Paulus maka kita si ndube dem alu dosa, kita si ndube perdalanta ku bas kematen erkiteken biak-biak dosa e engkuasai kita. Tapi erkiteken perkuah ate Dibata, erkiteken kekelengen Kristus Jesus e, janah arah kinitekenta ras persadanta si nteguh ras Ia, kita mulihi iatanken jadi anak-anak Dibata, jadi pewaris Kerajaan Dibata, si ngaloken keterkelinen keselamaten si isikapken Dibata arah kematen AnakNa Jesus Kristus e man banta. Enda lebe jadi persinget man banta. Ise kita ndube? Kita kalak perdosa, kita meluat mekelesa, kita ndauh sirang ras Tuhan, kita nggeluh rikutken sura-sura daging, sura-sura donita. Enda me kerina si naban kita, seh maka la ngasup kita ngidah kemulian Dibata. Tapi arah kematen Tuhanta Jesus Kristus e, kita iatanken mulihi ngaloken kerina kiniulin si isikapken Dibata man banta e. E maka uga harusna kita sebagai anak-anak Dibata nggeluh? Mari sinen sada persada kai si ituriken Paulus i bas pengogenta wari si sendah, guna jadi bahan refleksi man banta. Mari sinen piga-piga hal si jadi refleksi man banta i bas wari si sendah. Si pertama, ayatna si pesiwahken nina, "Kam labo nggeluh rikutken sura-sura ukur manusia, Tapi kam nggeluh rikutken sura-sura Kesah, adi tuhu kin Kesah Dibata ringan i bas kam. Kalak si la lit Kesah Kristus i bas ia, la ia sikerajangen Kristus. Lit dua hal i jenda si isehken Paulus arah suratna enda. Si pertama, adi tuhu kin Kesah Dibata ringan i bas kam, berarti kam nggeluh erpalasken sura-sura Kesah. Sebalikna, adi lit manusia anak-anak Dibata si nggeluh rikutken sura-sura ukur manusia, berarti Kesah e la lit i bas ia. Penilaian enda labo penilaian i bas sada-sada hal, tetapi penilaian secara menyeluruh, ku bas cara hidup, ku bas cara rukur, ku bas cara menyikapi situasi kegeluhen enda. Teridah bedana anak-anak Dibata si ibabai Kesah Si Badia ras si ibabai ukurna secara manusia. Kerna kuga kin Kesah Si Badia, ulih Kesah Si Badia, buah-buah Roh nina banci sinen i bas Galatia 5 ayat 22 seh 23, lit i je siwah. Lit je kekelengen, sabar ate, penguasaan diri, kesetiaan, kiniteruken ukur, kinigenggengen ras si debanna. Enda me si jadi pembeda antara anak-anak Dibata si enggo ngaloken perkuah ate Tuhan dingen nggeluh ersada ras Kesah Dibata i bas kegeluhen enda. Si peduaken, kalak si la lit Kesah Kristus i bas ia, la ia sikerajangen Kristus. Kam ras aku enggo itebusi Kristus. Alu darehNa, alu kesahNa, alu kematen ras kekekenNa, naluken kematen e. Kita ndube si jadi budak dosa, si tertaban ku bas biak-biak dosa, biak-biak daging, sura-sura doni, enggo itukur lunas. Berarti kam ras aku enggo jadi sikerajangen Kristus, lanai sikerajangen doni enda. Enggo adi kita sikerajangen Kristus, arusna min kita nggeluh selaku anak-anak Dibata. Adi kam ras aku enggo itukur Kristus, nggeluhlah kita sue ras sura-sura si nukur kita, ise? Kristus, Dibata. Enda lang melala rusur kita teriket ku bas biak-biak doni, teriket ku bas kesenangen-kesenangen doni, padahal kai? Biak-biak daging, sura-sura doni enda mbabai kita ku bas kebenen, labo mbabai kita ku bas kegeluhen, labo mbabai kita ku bas kemalemen ate. Banci sinen i bas ayat 6 nina Paulus, "Adi kalak si pusuhna ikuasai sura-sura ukurna, mate ka. Tapi kalak si pusuhna ikuasai Kesah Dibata, nggeluh me ia dingen malem atena." Enda si pertama si harus sidalanken i bas kegeluhenta. Uga kita erpengendes, nggeluh ersada ras Kesah. Nggeluh ersada ertina kai? Lanai aku, lanai kebiakenku, lanai sura-surangku, lanai ukurku secara manusia. Tetapi Kesah e si mbabai aku, lako ngukuri, ndalanken, menyikapi kegeluhen enda bagi si ngena ate Tuhan. Adi sipepayo, ku bas kerjanta kalak Karo lit biasana je telu tegun. Kalimbubu, sembuyak, ntah pe senina si mada kerja, e maka anak beru. Sinen rusur. Uga i je peran anak beru. Anak beru me si ngaturken kerina si diperluken. Kerina perdalanen acara. Kerina situasi e iendesken, ipercayaken nandangi anak beru. Seh maka anak beru e ngaturkenca, ndalankenca, mabai kerina si pulung i je, seh ku bas happy endingna. Dahin e dung alu sikap, dung alu jore. Bagem Kesah Si Badia enda. Kesah e mbabai kita ku bas kemalemen ate, ku bas kedamen, ku bas ketenengen, ku bas keterkelinen. Uga kita nggit ngendesken geluhta enda ku bas pemabai Kesah Dibata enda. Enda si jadi persoalen. Saja uga, adi sipertahanken biakta, la banci kita ersada ras Kesah. Uga maka banci kita ersada ras Kesah enda? Lanai keakunta, lanai kesombongenta, lanai kiniganjangen ukur i je. Ula siarapken Kesah e nggit singgur ras biak-biak doni enda, la. Tapi mari sipeteruk ukurta. Siundang Kesah Si Badia e, gelah ia si erdahin i bas kegeluhenta. Enda si pertama. Si peduaken. Tapi adi Kristus ringan i bas kam, maka amin arus gia kulandu mate erkiteken dosa, tendindu nggeluh kap erkiteken Dibata enggo ngerembakken kam kempak diriNa. Kita si erdosa, Tapi Dibata si punya inisiatif ngerembakken dirina ras kita. Kita si harusna iukum e. Kita si harusna ndatken ukumen i kayu persilang e. Tapi Ia si nggit ngerembakken dirina ras kita. Ia ka si ndarami dalan perdamen, gelah kita ras Dibata e erdame. IberekenNa AnakNa si Tonggal e, kurang kai Dibatanta. Darami kin pe i bas doni enda? La lit Dibata si bagi Ia, si mereken AnakNa si Tonggal reh ku doni enda jadi seri ras kita. Ipakuken i kayu persilang, mate, keke, janah nangkih ku surga. Janah e jadi jaminen nandangi keselamatenta selaku anak-anak Dibata. Bayangken bage kap nunggu kelenna ate Dibata e. Seharusna ola nai min kita jadi anak-anak si lanai ngasup ngataken bujur man Tuhan. Anak-anak yang tidak tahu berterima kasih. Lupa kacang akan kulitnya, nina ke. E maka si peduaken i bas ayat enda nina, "Tapi adi Kristus ringan i bas kam, maka amin arus gia kulandu mate erkiteken dosa, tendindu nggeluh kam." Labo ngataken maka pentingen tendi asa kula i jenda, lang. Adi bagi Paulus, baik kula, tendi ras ukur e seri ergana. Adina sinen i bas suratna man perpulungen Korinti, 1 Korinti 6 ayat 19 nina, "La kin ietehndu maka kulandu e me rumah pertoton Kesah Si Badia?" nina. Jadi maksud Paulus i jenda kai? Kulanta e mate nandangi dosa. Kulanta e mate nandangi biak-biak doni, perukuren-perukuren secara manusia ras doni. Sitadingken e. Ersada kita ras Kristus i bas kematenNa. Ipakuken kita ras Kristus i kayu persilang. Bali ras kekeken e ka, kita keke ras Kristus selaku manusia si mbaru. Si ipakuken e kai? Biak-biakta, sura-sura dagingta. Roma 6 ayat 5 nina, "Sebab adi kita enggo ersada ras Ia i bas kematen si bali ras kematenNa, bage me pe kita tentu ersada ras Ia i bas kekeken si bali ras kekekenNa. Janah sieteh pe maka akunta si male e enggo ikut mate i kayu persilang, gelah alu bage gegeh akunta si dem alu dosa e iruntuhken, dingen lanai kita jadi budak dosa." Keakunta, ukurta secara manusia, sura-suranta e, en si enggo ipakuken ras Kristus e. Janah bali ras kekekenNa kita, kita nggeluh ras Kristus, keke ras Kristus, selaku manusia-manusia si mbaru. Enda si harus sidalanken. E maka si berikutna, si terakhir ayat 11. Adi Kesah Dibata si enggo mpekeke Jesus i bas si mate nari ringan i bas kam, maka Dibata si enggo mpekeke Kristus i bas si mate nari e la banci lang mereken geluh si mbaru man kulandu si arus mate e, arah KesahNa si ringan i bas kam e. Kalak si nggeluh i bas Kesah, pasti kegeluhenna terus ipelimbarui. Kalak si nggit itegu-tegu Kesah Dibata, kegeluhenna tambah warina, tambah ngasup menyerupai Kristus i bas kegeluhen enda. Sertalah kam, sebab Aku pe serta, nina Dibata. Enda harus sipelajari. Uga kita nadingken kegeluhenta si male, bengket ku bas kegeluhenta si mbaru. Ola nai kita ngenen, ola nai ermorah ate nandangi biak-biak dosa si enggo sitadingken. Tapi mari kita ngenen ku lebe, ku bas keselamaten, fokus kita ku bas keterkelinen, ku bas sura-sura Dibata i bas kegeluhenta selaku anak-anak Dibata. Banci kita erlajar nandangi kegeluhen Paulus. Nina Paulus i bas Pilipi 3 ayat 13, "Situhuna o senina-senina, labo aku erpengakap maka aku enggo ndatken pemere e. Tapi sada ngenca si kubahan e me ngelupaken kai si arah pudingku, janah erpala-pala ndatken si arah lebengku." Ise Paulus? Ia e me Saulus, si marenda jadi imbang Dibata, si ernembeh ate nandangi kalak Kristen, si jadi imbang kalak si tek nandangi Jesus. Tapi kenca ia ngaloken perkuah ate Dibata, kegeluhenna berubah 180 derajat. Itadingkenna kerina si male, kai si iakapna ndube keuntungen kepeken kerugin man bana. E maka nggeluh ia ersada ras Kristus. Nggeluh ia i bas sura-sura Kristus. E maka Paulus ngatakenca, "Lanai aku si nggeluh, tapi Kristus si nggeluh i bas aku." Ola nai kita mulih ku pudi. Ola nai kita bengket ku bas kegeluhenta si male. Ola nai kita nggeluh i bas manusia-manusia si male. Kolose 3 ayat 5 ras 8 nina kerna biak-biak manusia si male, erlua-lua, erlagu la mehuli, peraten jahat, sura-sura daging, merangap, merawa, ngamuk, segat ate, cikurak, melasken cakap melket, perguak, ras si debanna. Adi bengket denga kita, terikat denga kita ku bas cara-cara nggeluh si bage rupana, berarti langa sialoken kegeluhen si mbaru i bas Kristus e. Marilah sirespon perkuah ate Dibata e alu cara geluhta. Hidupku bukannya aku lagi, tapi Kristus dalamku. Kutadingken biak-biak kegeluhen si male, erlajar aku alu penapat Kesah Si Badia e. Lako nehken sura-sura Dibata, nggeluh selaku manusia-manusia si mbaru i tengah-tengah doni enda. Terlebih-lebih i bas kita ngalaken situasinta genduari enda, i bas kebiaren karun ateta e, Kesah Si Badia e tetap mereken gegeh pengarapen man bana, sebab Kesah si bereken Dibata e la erbanca kita percikcik, tapi erbahanca kita megegeh paguh semangat i bas ndalani kegeluhen enda. Ia, perpulungen si nikelengi Tuhan, terlebih-lebih i bas wari enda pe, sekaligus kita bengket ku bas Sabtu Pengarapen. I ja, i bas Sabtu Pengarapen enda, situhuna enda sada rangkaian si la terpulahi, mulai kin i bas ketubuhen Tuhan Jesus nari, bage pe i bas pelayanenNa, minggu-minggu Pasion si dalani kita, Pasion 1 seh Pasion 7, bage pe i bas Kamis Si Badia, bage pe i bas wari si nderbih kita enggo mperingeti Jumat Si Mbelin, janah i bas wari si pepagi bengket kita ku bas Paskah. Uga kita mperingeti kerna kekeken Tuhan Jesus i bas kematen nari, ngatakenca maka kita pe ikut keke ras Ia. Kita ngaloken kegeluhen si mbaru i bas Ia. Kita tole iatanken jadi anak-anak Dibata si ikut menikmati kiniulin-kiniulin Tuhan si sikapkenNa nandangi kerina anak-anakNa. Bage pe seh pagi i bas paksana, siperingeti ka wari kenangkihen Tuhan Jesus, i ja Ia nangkih ku Surga lako nikapken ingan man banta kerina anak-anakNa. Bage pe i bas wari Pentakosta nusurna Kesah Si Badia, e me penampat si padanken Tuhan Jesus guna nampati kita ndalani kegeluhen enda, janah terus seh paksana pepagi, i bas kita ertima kerna kerehenNa si pedua kaliken. Jadi situhuna adina sinen ku bas kerina rangkaian enda, sada rangkaian, sada cerita, sada peristiwa ras si debanna enda la banci sipulahi. Maka kerina e sada kesatuan utuh, mulai i bas ketubuhen Tuhan Jesus seh pepagi kerehenNa si pedua kaliken ku tengah-tengah kegeluhenta i doni enda. Bage pe si peduaken, i bas kita ndalani kerina peringeten-peringeten, perayaan-perayaan enda, enda situhuna ncidahken maka kekelengen Dibata si serta i bas Jesus Kristus e. Ertina kai? Maka arah kerina rangkaian peristiwa penyelamaten si ibahan Dibata arah Tuhanta Jesus Kristus e, enda ncidahken totalitas Dibata i bas engkelengi doni enda, engkelini doni enda. La Ia tanggung-tanggung i bas nehken keselamaten man banta bage pe man doni enda. E maka si peteluken, i bas Sabtu Pengarapen enda, uga kita sebagai anak-anak Dibata, i bas nimai pengarapenta, maka Tuhan Jesus e, si bas wari si nderbih enggo siperingeti kematenNa, janah i bas wari si pepagi sitimai siarapken kerna kekekenNa naluken kuasa kematen e. Jadi i bas kita memaknai Sabtu Pengarapen i bas wari si sendah, enda menjadi sada momen, sada kesempaten man banta lako merenungken erti kekelengen Tuhan arah kematen Jesus Kristus man banta sebagai anak-anak Dibata. Kematen e me sada hal si cukup menakutken i bas kita. Ola lebe membayangken soal kematen. La sitik kalak turah kebiarenna dikune sicakapken kerna kematen. Terlebih-lebih i bas kita ngadapi kesirangenta kematen, si nikelengi kita i bas kegeluhen enda. Anak-anak Dibata melala, lit i bas kearun ate, kendelen ate, seh maka la teridah i je kinitekenna nandangi Dibata. Tapi arah i Sabtu Pengarapen sekalenda, i bas wari si sendah, uga Yesus enggo bengket ku bas doni kematen, janah pengarapenta tek kita, maka Jesus e si mate secara manusia, tapi tetap nggeluh selaku Ia Anak Dibata si erkuasa. Tetap Ia erkuasa i tengah-tengah doni enda, bage pe erkuasa i bas doni kematen. E maka i bas Sabtu Pengarapen enda, lit pengarapenta, maka Yesus e pasti keke i bas wari si pepagi, janah tek kita pengarapenta e labo pengarapen si sia-sia. Pengarapenta e, e me pengarapen si tuhu, pengarapen si pasti jadi i bas kuasa Dibata si pegeluhken Jesus e i bas kematen nari. Jadi enda pe banci mereken pengarapen si mbaru man banta. Mungkin sidalani kegeluhen enda i bas kinilapastin, sidalani kegeluhen enda i bas erbage-bage perbeben kegeluhen, sidalani kegeluhen enda i bas erbage-bage kebiaren, secara khusus i bas kita menghadapi situasinta genduari enda COVID-19. Tapi i bas si enda kerina, bali ras pengarapenta, maka Jesus pe ngasup naluken kematen e, kita pe, i bas persadanta si nteguh ras Tuhan, ras Jesus Kristus e, ngasup kita ngalaken kerina situasi kegeluhen enda, ngasup kita, pang kita ngalaken kematen, katawari paksa pe, erkiteken tek kita, maka Kristus e enggo nggeluh mulihi, janah kita pe pasti atan i bas kegeluhen si sikapkenNa man anak-anakNa. Enda si banci peseh kami, selamat memaknai Sabtu Pengarapen enda, reh teguhna kinitekenta, reh teguhna pengarapenta, ras mari ras kita ertoto kita. Sehken kami bujur man bandu Tuhan, i bas kataNdu si enggo banci dengkehken ialoken kami i bas paksa enda. Kam si nampati kami, Kam si pegegehi kami, Kesah si Badia si mereken pengertin, pengangkan man kami bage pe kepentaren. Gelah kataNdu e simpati kami, pakeken kami i bas geluh kami. Terlebih-lebih Tuhan, i bas kami enggo ngaloken penebusen arah Tuhan kami Jesus Kristus e, enda mbabai kami lako bengket ku bas kegeluhen si mbaru, si enggo isikapken Tuhan nandangi kami. Itadingken kami biak-biak si malem geluh kami, i bas biak-biak si mbaru, i bas persadan kami ras Kristus. Terlebih-lebih Tuhan, i bas kami bengket ku bas Sabtu Pengarapen enda, tek kami Tuhan, maka Jesus si enggo nusur ku doni kematen e, ngasup naluken kematen e, janah itimai kami i bas pengarapen kami, maka Jesus e keke i bas wari si peteluken. Ngatakenca maka kami pe ikut ipekeke, janah e mereken pengarapen si mbaru nandangi kami i bas ndalani wari-wari kegeluhen kami. Endam pengarapen, endam sura-sura kami, Tuhan. I bas gelar Tuhan Jesus, reh kami ertoto man bandu. Amin. Mejuah-juah man banta kerina. Tuhan si masu-masu.